Elle s'est arrêtée au pied d'un vaste chêne. Son regard est sanglant. Ses longs cheveux d'ébène couvrent presque en entier son large manteau gris. Elle parle soudain, et sa voix monotone semble le grincement de la bise d'automne dans les vieux ormes rabougris. Ô lac qui, sous mes pieds, laisse dormir tes ondes, forêt dont j'aimais tant les retraites profondes, sentier que tant de fois j'ai parcouru le soir, Manitou qui gardait ses grèves solitaires, rocher silencieux, astre plein de mystère, pour la dernière fois j'ai voulu vous revoir. Vos maîtres ont passé comme l'onde qui coule, comme le vent des nuits qui, chaque soir recoule, sous les rameaux des verts sapins, comme un léger canot fuyant la dérive, et mon œil attristé cherche en vain sur la rive l'empreinte de leurs mocassins. Oh lac, se souvient-il des jours de mon jeune âge, quand, plaçant au printemps nos wigwams sur ta plage, nos guerriers dans tes bois venaient chasser le daim? Se souvient-il encore de ces jours si paisibles où le vol cadencé des avirons flexibles emportait nos canots bondissant sur ton sein? Se souvient-il encore de la brume indienne dont la voix se mêlait, sonore, aérienne, aux mille murmures du soir, quand elle suspendait à la frêle liane et balançait au vent sa mouvante nagane, berceau d'un guerrier à l'œil noir? Se souvient-il encore quand, dans la forêt sombre, nos bandes poursuivaient de leurs flèches sans nombre les algonquins fuyants, la rage dans le cœur, ou, sortant tout à coup de leur mille embuscades, mêlaient leurs cris de guerre au bruit de tes cascades et brandissaient dans l'ombre un tomahawk vengeur. Hélas, ils ont passé comme l'onde qui coule, comme le vent des nuits qui chaque soir recoule sous les mouvants arceaux des bois. Et, pliés sous le joug d'une race étrangère, tes bords ont oublié le noble chant de guerre qu'ils répétèrent tant de fois. Ah, 1000 fois malheur à ces visages pâles, dont les mains brandissant des foudres infernales ont fait de nos guerriers un ravage inouï. Leurs victimes encore attendent la vengeance, puisent des assassins l'odieuse puissance, s'écrouler sous les coups du fier Areskoui. Puissent-ils, dévastant leur retraite impure, une torche à la main, scalper leur chevelure, broyer leurs membres palpitants, entonner sur leur corps l'hymne de la victoire, rougir ses mocassins dans leur sang et le boire dans leur crâne encore fumant.